Aduh, bener-bener ngerti dah. Koplok, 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 koplok. Bukannya koplok, eh. Ingat-ingat kayak burung dara. Aduh, emang kalau kita dengerin kaset, rupa-rupa kaset dah. Kalinya seneng lagu, kalinya seneng ngobrol. Emang kalau sih pikir-pikir saya ini berumah tangga, ya cukup lah. Cuman saya ini sama bini keluar diperengutin, masuk diperengutin. Soalnya kesalahan saya memang udah nggak pantas, nggak seimbang, udah tua kayak gini masih gila judi, gila jaipongan. Wakir, kebelaan. Ketinggalan zaman deh. Bakal peribahasa saya sih biarin, bakal di rumah kekurangan masak atau kekurangan lauk, gue sih mah pokoknya asa jaipongan sama buntut aja. Sebab buatan saya gila buntut, buntut apa aja saya pasangin. Nyetek kabok masangin buntut kala jengking. Tapi kalau kena, lumayan. Tapi belum ngerasain kena selamanya saya masang. Apa dari pembawaan bini, apa yang kagak ada miliknya, apa gimana tahu ini. Anak sih ada emang saya si Mandra ada harapan besar tuh anak. Karena kalau kita lihat dan kita pandang anak saya, potongannya sih emang baik. Karena harapan besar dari bibirnya tuh anak monyong. Mungkin emaknya tadinya lagi ngidaminnya kepengen makan bebek. Aduh, si Mandra bukan main saking anak satu-satunya. Sekolahnya sudah tinggi, baru di TK. Aduh, kan mana kemana tuh lagi dia nih? Ya saya, karena jangan sampai kayak saya udahnya buta huruf. Pelajaran kurang dari kecilnya malah nggak disekolahin. Mudah-mudahan anak saya ini ada harapan besar. Mandra? Oi. Tuh, orang desa mah dipanggil ui aja. Ya ilah. Ya. Pelajaran lu kemana itu kalau dipanggil orang tua? Yang mestinya? Kalau dipanggil Mandra, saya deh. Begitu. Orang-orang mah banyak pengen dipanggil babe. Yang bagaimana? Yang pakai dasi, yang pakai sedan, boleh dipanggil babe lah ini. Sedikit-sedikit dibang paling pangkat manggul pacul, pengen dikata babe. Ya kan biarpun jelek bagus juga kan lu namanya turunan turbo. Turbo apa itu turbo? Tuh sekolahnya lu namanya nggak mateng begitu tuh. Turbo apa coba? Turbo itu adalah keturunan bokir. Bokor. Ya, ya. Bagaimana sekolah lu melanjutkan nggak? Ya kata saya mah sekolah juga udah bangkrut dah. Tapi lu udah lamarin, Ra. Lamarin jadi apaan, Teh? Besok lu masuk aja pagi-pagi. Lu Ya. bawa KTP, Ya, karena ya. kemarin udah ditanya ada K T P-nya nggak? Gua bilang ada. Ada dong. Ijazahnya, ya bikinnya ijazah ini aja, ijazah baru dah. Ijazah SMA. Pakai akal-akal sama lurah Iya, nanti. iya. Ya, lu gua masukin di ini, sama Kerja Pak. di pabrik tekstil apa? Ngangon kebo. Ini aki-aki bener-bener dah. Nah. Orang mah kalau yang namanya pakai ijazah, pakai surat lamaran yang lengkap, itu yang kerja di PT, ngangon kebo pakai ijazah. Nanti kalau kebo orang lu kerja nejak, ya siapa yang tanggung jawab? Tapi kagak masuk sama matematika saya itu. Ah, lo kan ini sekarang udah zaman adil, Dra. Adil juga buat coba doang, kalau yang begitu mah kagak Kudu diadilin. Tapi kalau nggak ada KTP-nya nanti siapa itu yang ngangon? Saya. Atau lo bawa lari ke orang lah, KTP-nya nggak ada. Iya, bisa jadi. Jadi saya jadi kumpul kebo saya jadinya. Nah, jadi habis ngangon kebo jadi kumpul kebo. Kan gua ini ngomong malu aja. Kenapa? Nya lo jangan kasih tahu. Emang apa sih? Gua lagi gila, anu kan gila jaipongan. Ah, ini babe jadi ketahuan, kalau ketahuan sama babe nya ribut lagi nih. Makanya lo jangan ngomong-ngomong. Saya sih yang penting asal dapat sogokan dari bapak juga saya diem. Ini malam gua mau begini, lo bisa nggak nyolong duitnya lo? Ah, ini anak jadi diajarin gila. Ini orang ngebak kalau anak gila ajarin bener, ini anak bener diajarin gila. Ah, berapa? Kecuali lo nyolong orang lain, nyolongnya kan ini nyolong sama nyak lo. Ya tapi ya, ini namanya nyolong mbak, kagak ada bagusnya. Gue lihat dia suka naruh duit di celengan tuh, di semar-semaran, apa di semar apa di cepot di naruhnya. Ya udah, Ger, ya udah. Ada berapa aja, Dra, kalau ada. Ambil aja. Ambil aja. Tapi kalau sebenarnya ketahuan, suruh bawa gitu ya. Lah, jangan bilang suruh gua, kata aja nih celengan pecah, keterajang kucing kek gitu. Ya, fitnah namanya itu. Lo kucing kagak ngapa-ngapa ntar digebugin lagi. Gua sebetulnya namanya lo udah menekan. Maksud angin apa? Iya, gua udah kalau anu enggak gitu. Udah resep lagi udah kali. Iya. Oh, Nah tuh, udah enak. Rokin mbak, rokin. Kalau udah enak, kalau udah jelek, udah ngapa? Ya. Ceraiin kek. Udah nyak, ya, lah. Ketahuan udah enak, udah agak demen, masih dipiara aja. Ini abang mula-mulanya datang-datang marah aja. Oh, saya kira abang ngomong tuh saya nggak tahu. Udah, bah. Emang kita lagi enek, emang kita lagi benci. Kalau yang mau benci juga saya. Oh, lu ngadu dia, lu ngadu. Kenapa? Jadi emosi. Eh, mbak, kata saya mah ini emang timbulnya dari baba-baba juga sih. Sini, Tang, sini lu sama nyak sini. Iya. Abah lu mah jangan dideketin. Iya. Dia emang masih ada demen sama kita. Masih ada resep sama anak. Tuh dia kalau ke rombongan-rombongan yang ada tabu-tabuannya tuh udah suka. Nah iya. Kalau itu nulis-nulis tuh dia demen. Kata saya begini ya, mendingannya jangan ribut-ribut. Kalau ribut apa artinya? Mendingan ambil gara gaji, godot giginya. Iya ya, gua lagi digodot gigi gua lagi diem aja ya. Sebetulnya nih, udah cuma lu doang gua kasih tahu. Apa? Lu sebetulnya bukan keturunan gua. Lah, Lah bukan, mah. Bapak saya jadi Asli ini lu bapak lu bukannya gua. Buset deh. Siapa? Ini hati-hati pengen digamparin mulu sih. Boleh siapa emang ini? Hah? Emang sama siapa saya? Lah, kapan gua boleh nerusin lu mah? Buset. Boleh nerusin siapa yang mula-mula? Lu kan tadinya mainnya tukang kacang rebus sih. Enak aja kalau ngomong segala dulunya tukang kacang rebus. Apa sekira abang ngambil saya bukannya di sama orang tuanya, bukan dikawin benar. Lah gua mah ditangkap kawin sama bapak lu. Ini jadi keluarga kusut saya ini. Kagak punya malu, udah tua-tua nyebut-nyebut segala begitu. Lah lu pikir aja gua nikah sama lu baru sebulan, lu buntingnya udah 7 bulan. Bang, sekarang mah kita udah tua, nggak usah pakai nyebut-nyebut yang begitu. Kan nikahnya udah 7 bulan. Tadi apa nah mula-mulanya abang juga, orang abang kagak kuat nikah buru-buru. Ya ini mah kata saya mendingan jangan pakai ribut-ribut, Mbak. Gua bukan, gua tahu gua ngeliat perempuan rumahnya sehat amat jalannya berinjir aja. Iya. Kalau gitu bunting. Itu bunting dia yang buntingin. Nah, sekarang gua buka dari usianya dah. Ini. Payah lu. Payah, payah. Lu. Udah lah, jangan suka ribut ah. Enggak, gue memang udah berapa hari ini urusnya gue udah sewot aja sama abah lu. Jadi lu udah, lu enggak, bukannya anak sah sama gua lu. Jadi anak apa sih? Lu bukan anak sah, gua juga sama lu bukan bini sah. Ya, jadi badi. Ah, bini apa? Enak aja kalau ngomong. Ini pengen digamparin mulu sih. Ini enggak, pokoknya gue godot juga di gigi nih. Hailah, marah lagi ya. Lah bukannya marah, Bang. Lah abang pikirin aja segala bini nggak sah. Kan kita nikah. Nikah kantor. Ini kan masih lu kan gua beliin celana lu. Ngerayu pakai dia, elah. Kalau ngomong Nyak, tadi masa saya bangun tidur udah dibujukin suruh nyolong celengan nyak. Sama siapa? Enggak. Colong, ayo pengen tahu colong. Colong. Boleh kan ngomong-ngomong begitu dulu? Kodek apa isinya? Kodok bisa keluar. Lah itu celengan udah lama banget emang nggak isi-isiin. Lah, orang-orang mah kalau ada celengan tentu jadi ditaruhin duit. Ada celengan duit yang ditaruhin apa adanya apanya di dalam? Itu pengasih gua kemana aja lu setiap bulan, setiap minggu gua. Ilah, kalau ngasih duit nggak terlainnya timbang beli teri, beli cabe, bawang, buras tuh duit. Emang lu berhubungan boros, turunan susah emang lu satu hari dikasih duit gocap nggak cukup. Coba. Gocap 50.000 kan? 50 perak. Nah, Paling pangkat dapatnya garam doang. Garam juga cuma sekarang sebatangnya kecil banget. Pikirin aja tuh abah lu bagaimana udah tua. Nah sekarang Dra, lu ikut gua dah. Ikut kemana? Lu nggak ada hawisan di tani atau kerja-kerja capek. Lah, Lu gua mah ajak di bidang ini lu bisa nyanyi atau bisa apa gitu. Iya. Maksudnya nanti gua lu gua mau masukin ke anu ke rekaman. Rekaman. Oh, itu yang pakai kayak di piringan hitam gitu. Iya. Gigi nyangkut tuh, gigi nyangkut. Orang-orang rekam terekam. Orang Iya. mana lu macan. Kata saya mendingan begini, Bang, ikut saya aja. Teman-teman saya udah pada bisa, Mbak, olahraga itu, Mbak. Yang tarian break dance apa? Bapak bisa break dance? Nah, yang kenapa yang cocok potongan begitu mah break nggak bini malu. Nyalu. Nenek-nenek break dance. Ya, kali aja lagi kalau dia lagi break dance dia diselepet bocah. Ya, Mbak, ini jangan dia. Jangan lah, jangan lah. Lu segala kumpulan begitu jangan lah. Emang Lu apa sih? kalau mau belajar nyanyi, nyanyi yang bener, Mandra. Iya. Gue sekarang begini saya sari lu ya. Ada punya bapak, ada punya apa namanya yang nasehatin. Iya. Kapan sekarang lu udah kagak ada punya bapak lagi sekarang mah? Nah, ini ngapain ini? Lah ini gua siapa? Gua apaannya? Makanya sekarang nggak ada bapaknya begini lah. Coba kalau lu ada bapak lu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Li, rumahnya Lili. Ini Iya. kecil amat rumahnya sih. Nah, biar kecil juga, pokoknya teman gua dia. Ya, lu gua temen milih-milih apa sih? Waalaikumsalam. Tahu, Pak. Siapa itu ya? Iya, paling gua temen gua. Umukir, woi, Eh. di rumah aja nih. Nasir nih ya? Iya. Itu siapa itu? Mali. Waduh. Ekel pribadi. Ya, iya yang ini yang giginya begini semua diangkutin kemari. Ya lu jangan main gigi ah. Eh bukan Bung Nasir temennya giginya ngetriol juga. Anu Bung Mali. Eh Bung Bokir. Ini saya Mali. Mali habis dari keramat. Maksudnya? Ada kode cakep banget. Kode ya buntut. Jadi iya. Wah kemarin yang hampir kena. Oh, hampir aja kena dah. Oh, gua nggak masang tuh. Ya, kapan nggak dipasangin? Gua dapet kode dari orang gila. Oh. Habis? Habis gimana? Kurang gila ngomong aja. Iya. Ya, dari Monas gue ikutin sampai ke Goplo. Ya. Habis? Dia ngasih kodenya benar? Dibagi rokok, ngomong terus susah nangkepnya ngomongnya orang kagak nggak tentu. Ya orang gila ngomongnya setengah ingat. Sama kita dong kalau mencari duit mah yang benar-benar. Nah, Ini ada kode katanya nih. Ya, kita berangkat aja. Bukan, gue ini ada undangan malam. Undangan di mana? Tetangga gua. Oh, ngapain dia? Katanya mau hajatan apa? Ngawinin apa nyunatin? Pesta ada undangannya wah. Ah. Wah, rame ini keliningan ini sih nanggap keliningan namanya keliningan sedunia. Wah, ini Lah, keliningan sedunia yang bagaimana sih? Semuanya ditanggap kali sedunia ya. Bukan yang terkenal ya gitu. Oh, yang nyohor gitu. Iya. Sempat dong liburan di sana dong. Makanya. Ini ngomong-ngomong tetamu udah lama belum disediain air. Ya berhubung masih lagi habis ribut tadi. Siapa yang ribut? Siapa ribut? Saya bapak saya ribut. Lagi kapan, Dra? Lah dia yang ribut dia yang lupa. Ah bilangin nya lo. Nah. Saya nyari nasi kek, nyari apa kek. Ini juga sebelumnya kita kasih makan kan kita perlu juga kita kasih minum-minuman. Mau minum panas atau minum dingin? Biasanya si Mali panas. Gua panas dah. Berarti kita bawain kompor dari dalam. Sundut pantatnya. Gua bisa angus kalau itu mah. Bukan panasin deket kompor, biasanya itu teh anget gitu. Iya, kalau yang gitu mah udah ada. Nih, beken dah kelingan tukang gendangnya Darta dari Ciketing. Si Ciketing daerah mana sih Ciketing? Ciketing daerah Tambun. Bagus di mana dia? Iya. Yang dekat si Timas itu. Yang mana yang gendangan tak dia tepak toblos gendang. Ini nih, jadi olok gendang enak nih. Bisa. Kalau mau ikut, ikut bareng. Ya, apa kita ke sono dulu apa kita nyari buntut dulu ini? Enggak, sekarang begini. Lu makan dulu dah, jangan sampai nanti di sono kita Lapar. Iya. Emang ini nyunggu arep-arep dari tadi nih. Makan emang dari rumah udah lapar, Bokir. Tahu sendiri kapan kita emang ayang mulu mau Nasir. Aci. Aci. Ngapa? Tamu nih cari nasi. Lu suka semur nggak lu? Semur kambing. Iya. Kebo apa? Udah doyan sama cuy. Doyan semur. Doyan dah, doyan dah. Nah, buat kemarin beli 2 kilo. Iya. Baru dimakan setengah kilo. Masih sekilo setengah dong. Banyak kalau gitu mah. Ikan mas lu, ikan mas. Udah doyan. Tawes. Tawes, oh nyungur ada burik. Iya. Udah doyan. Doyan tawes mah. Nah, muji air. Bagaimana muji air? Doyan nggak lu? Mujair. Iya. Doyan. Yang palingnya gede. Iya. Gede kan kecil. Iya. Doyan. Gua kira nggak suka lo. Wah, biasa. Suka aja ini mah. Suka aja dah. Udang. Udangnya rada bengkok. Iya. Ya kalau matangnya merah. Goreng dia mah. Nah, udang sih ah. Pakai terigu. Iya. Wah, mau dah itu mah. Lu doyan? Doyan gua mah. Ya, saya juga doyan udang mah. Iya bener dah. Pakai udang aja deh ya. Pakai udang dah. Suka juga udang lo. Suka. Pak. Yuyu. Suka. Nasir. Hah? Lah ini nawarin makan dari semur sampai ke ikan tawes, sampai ke yuyu. Yuyu yang jalannya miring, yang temannya kepiting, cuman dia kecilan. Yang kalau anu rada hitam, yang matanya di samping. Iya. Adanya di sawah. Iya. Jalannya miring ya? Iya. Kukunya tajam-tajam dia, Mak. Iya. Asal orang nyelopot. Iya. Ya, kali itu, Mak. Nggak doyan? Doyan. Doyan dah. Dia udah suka yuyu, udah gua nggak sangka lu. Suka dah sama su yuyu. Orang bagi mah kita kudu mau aja. Benar. Bokir. Ular hijau. Hah? Ini bagaimana sih, Bokir? Lu nawarin makan apa mau mampusin gua, Kir? Ah, Ceh. Ah, gelar aja di depan situ cari nasi dah, dia gua udah lapar. Lu mau ngopi dulu, apa makan dulu? Maksudnya. Yang enak mah kita makan dulu, habis makan baru ngopi. Baru ngopi, baru tidur dah. Iya. Kalau gitu kopi sekalian aja, kopiin apa makan sekalian? Dulu abang kalau ngomong mikir, Bang. Apa dari kemarin saya kata ini giliran udah nggak punya beras. Kopi juga udah kagak sesendok-sendok acan. Seaksi sama tetamu nawarin segala macem. Lu kuat-kuat ini. Ya bukannya kuat-kuat abang, sok keren. Sir. Jadi kita kalau bisa disuguhin makan jangan sampai nambah, malu sih. Lah kagak gua mah, kali gua makan gua mah kagak banyak, gua paling habis gua dua piring. Banyak pokoknya itu sih. Emang itu beras yang kemarin lu kata udah nggak punya, emang nggak ada yang nganterin? Lah sampai yang nganterin emang abang beli? Tapi lauknya ada kan, lauk yang kemarin? Lah kemarin buntut ikan tembang udah garing udah berapa hari? Tinggal sepotong. Enggak, pepesin garam aja, pepesin garam. Ya Allah. Udah nggak urup sekarang mah Bang, segala garam dipepes. Toko banyak tuh, Nandra. Tetangga sebelah nagih tuh katanya. Nagih apaan? Katanya bapak habis makan ketan 3 tanding belum bayar. Yang di mana? Nah itu di warung. Di warung? Iya. 3? Iya. Wah. Lah emangnya? 4. Ya tahun 4 belum juga dibayar udah. Nanti gue makan 2 tanding, yang 2 tanding gue mau kasih nyalo. Tapi nyampe di jalan gue lapar, gue makan aja lagi. Coba itu. Jadi nyampe di rumah udah apa? Jadi 4 tanding sama di jalanan. Orang Ini saya urung makan Bang. Ya bukan Bang, gini Bang. Hah? Jangan didengerin Bang Bokir. Hah? Saya emang udah berapa hari kesel banget, kesel aja sama dia. Iya. Coba Bang, boleh capek banget nanam pisang ya, pisang raja mana gede-gede banget. Saya mikirin kali ntar kalau udah dia udah tua kan mahalan. Baru tibang mengkel Bang, udah diambilin duit. Tahu itu duitnya dipakai belanja kagak apa kagak. Bakal masang buntut ya kiri ya. Coba itu. Buntut mulu dipasangin. Pokoknya kalau kena kok nanti duitnya masih dibawa kemana sih, Pok? Lo mah taunya begini, Ci. Lo besok atau lusa tahu naik motor, tahu naik bebek, tahu naik apa. Nah, ini. Jadi, Pok. Naik apaan bebek? Bebek selang. Lo bini lo belum tahu ribut nih ya, Ci. Ya, saya mau bini saya kagak tahu ribut, cuma ngomong kok kagak bini saya. Wah, bini kali ini kemarin kan gua kepaksa, gua dipaksa ini. Kepaksa. Iya. Eh, ngomong aja. Eh, hati-hati kalau ngomong kagak punya malu nih. Kan banyak orang ini tetamu ini kan. Bini saya mah, Bang, kagak tahu ngomong, kagak tahu ribut. Oh, alim ini lo, Bang. Gagu. Enak kalau punya bini gagu mah ya. Orang kata kalau minta kita kagak bagi, kagak ngomel lagi, jotos dia. Gagu kan timbalannya budeng. Begitu. Darahnya itu emang dia ke situ. Bini gue emang cakep li, potongannya mah ya. Ya dianggap potongan kota. Emang kalau saya lihat si bini abang nih, Bang. Iya. Badan kota, Iya. pakaiannya kota, Iya. tapi muka Kenapa? tegak ya. Bisa aja lu, Enak aja ngomong segala muka lagi kata muka tegal. Apa tegal bukannya orang? Kalau ngomong orang tegal yang pintar, pintar usahanya. Iya. Ah, bini lu kok marah gua gitu, Kir? Ya mungkin dia nggak rasa ari masa. Sebab dia nggak tahu ini, nggak tahu dandan bini gua. Padahal kalau gua beliin ini Bini apa? alat muka, Iya. kecantikan. Oh, yang model sekarang itu? Iya. Habis? Yang kemarin yang gua beliin alat kecantikan, gua beliin bedak, gua. Bedaknya bedak bulat masih diencerin, mati gua dipakai. Diuyup. Salah kata dia kali air tape. Susah dah. Desa ongkol bini gua. Ya abong bang, so desanya juga. Enggak, bedak diencerin terus diuyup lah, orang-orang nggak tahu di pusat ini muka. Ya kali harapan lu supaya cahayanya keluar kali. Habis? Ya kagak, dia udah mules perutnya. Salah lu, Kir, sama bini gua mah. Ah. Bini gua mah sekarang kagak tahu ngonde, Kir. Nah, Wah, ini bener nih ada salon kali ya? Iya. Keriting, keriting. Keritingnya kagak dia mah. Oh, anu namanya ngonde. Orang kata belum pernah, seumur-umur belum pernah ngonde. Ini dengan cara apa? Lah kagak ada rambutnya, botak. Sian itu kutu. Semua juga kalau soal bini mah bukan ngomong sombong. Anak yang paling bagus bini anak. Yo, buat urup lu malih namanya. Eh, lu jangan ngagul nih bini lu. Mati gua mau dah. Lah ilah. Bini lu bukan ini tadinya bekas itu bekas maling. Iya. Bukan bekas maling, boke, maling bininya ya. Mukanya mah cakep. Lihatin dong. Man. Masih tahu tuh. Pinggangnya juga langsing, cuma kalau didudukin belum pernah jejep kebalik mulu. Pantatnya kalau gitu tepos. Bukan tepos, bisul. Lah bisul seumur-umur kagak baik. Emang bisul turunan. Kok bisul pakai nurunin? Ya soalnya gua ilangin kagak, nggak ada duitnya buat ke dokter, Kir. Sama juga ini bisul turunan katanya, ini juga katanya turbo katanya. Kalau turbo apa emang? Lah turbo kan orang-orang mah ada juga katanya yang turunan bokir. Tapi ini melain. Apa kalau turbo? Turbo tuh turunan buta huruf semua. Ah, bagaimana kira-kira lu pada megang duit nggak nih buat ntar nih? Ya kalau duit mah jadi kata bukan ngomong sombong, Kir. Ya dalam orang bertiga nih, ente mungkin nggak pegang duit ya. Ya, gua lagi ngakalin kalung bini gua. Itu bini lu ada yang merah-merah tuh, pinta dulu dah. Jual aja. Makanya susah banget bini gua. Lu akalin deh bini lu dah. Biarin lu bawa ke kamar dulu dah, gua ngintip nih bagaimana caranya nih. Bisa. Ya. Mas berapa tuh? Hah? Mas berapa? Tahu. Mas yang bagus punya. Toko mana belinya, Kir? Hmm? Toko mana? Pak, bukan, gua tadi bukan belinya bukan di toko sih. Oh, di pasaran gitu. Jalanan dia beli. Bang Loa, udah. Gimana ngomong sih, Kir? Masa kalung beli di tukang loa, lalu di tukang loa mah sepatu butut, Kir. Kata tukang loa emas. Iya. Ya. Oh, kata tukang loa emas. Iya, tukang loa kata emas. Apa gimana? Ngomongnya Jawa tuh tukang loanya. Tukang loanya? Iya. Apa gimana dia ngomongnya? Nggengge gitu ya? Iya. Kata tukang loa, tukang loanya emas. Gua nanya sama orang-orang itu kalau apa ya emas itu dia manggilnya emas aja gitu. Manggilnya emas aja. Lah itu emas. Lah temen runtunannya tukang bakso, tukang loa emang emas. Tahu kalungnya mak dari apa tahu? Ya kalungnya mah kali mah dari batang singkong. Saya udah diuji, Sir. Udah diuji. Udah. Pakai air keras ada. Hah? Pakai air keras. Kan ada yang liwat di rumah gua. Iya. Tukang sol sepatu gua nanya, "Ini emas bukan?" kata. Iya. Enggak, dia tukang sol sepatu enggak tahu dia. Kenal mungkin. Lu aneh-aneh bener sikir lu. Lah nguji emas sama tukang sol sepatu. Kayak kalau nggak didikan susah sih. Ya. Ya kan namanya mungkin dia tahu, dia pengalaman. Ya biar pengalaman juga. Tukang ngesol sepatu mah kalau sepatu somplak tuh ya. Disol di tukang sepatu. Lah kalau emas mengujinya sono lain pakai batu nih. Nah, Tolol, udah ya tolol, goblok dicampurin sama dungu, lu sih bagaimana? Ini. Kalau mau ngeteh-ngeteh aja deh, Bang, nih. Ada kalau air putih mah. Kagak. Mengujikan emas ngeteh doang, Gir. Enggak, maksud saya gini dah. Kalau memang kita ini udah rapi ya semuanya, mendingan yang ngebang bokir bilang deh tuh. Ini maksud gua anak gua nih gua mau ajak nih si Mandra nih. Si Mandra? Iya, gua mau ajar ngibing cleaningan. Bisa begitu. Apa kok dia mau mah? Iya masa bapaknya aja gila sinin lah, anaknya kapan gilanya? Gue juga kalau ada punya anak kan mau begituin, Kir. Iya, gua kagak sebuah punya anak kagak gila, ngapa tuh? Nah, kalau gitu aja udah kita berangkat ke sana yuk. Hah? Kita berangkat. Aceh? Apa? Ah, pakaian gua mana itu? Mau kemana lagi nih? Gua mau ngeliat tanah, ini yang ngajak anu kan mau ngeliat tanah. Abang mah tiap hari tuh alasannya gua mau ke Kemayoran, gua mau ke Jati, ada aja tapi nggak ada artinya. Mau kemana nih? Ya kalau gitu kita mendingan dah nggak usah dibilangin sama bini lu, Kak. Kita udah pergi aja dah. Ya kalau gitu ya, kalau dia nanyain gua udah pergi ya. Iya. Ya. Emang saya jadi pimpinan keliningan. Yang mana aja pelangsan saya, orang nggak sadar ngeliat keliningan saya, nggak mau pulang. Karena sindennya mantep-mantep lagi. Biar saya punya bini, bini saya biar dia tua, kisut. Aduh, kalau dipikir-pikir, ya beginilah hiburan keliningan, nggak kayak seperti topeng. Kalau topeng kemana aja ada yang nanggap. Kalau keliningan ya ada juga sewaktu-waktu, bukan hari perkawinan, bukan hari sunatan. Ya kadang-kadang saya mah ngetem aja, mangkal. Ayo dong. Ini padahal sinden saya mantep-mantep. Ini nenek-nenek kemana udah gini hari? Nuri, Ri. Ya, Bang. Lah udah gini hari lu masih ngapain sih? Ngantuk banget, Bang, saya dah. Ah. Ngantuk aja ngantuk, main kagak, tidur mulu ya. Bukannya begitu, Bang. Ini ngomong-ngomong kemarin ini bukan ada yang nyari, Bang, keliningan. Oh, nyari keliningan. Ah, Abang tiap hari bawa buku. Nyari keliningan juga bukan keliningan hiburan. Keliningan apa? Keliningan tukang es. Keliningan tukang es. Ini mah kangen pas orang bawa buku juga nyari keliningan kita aja ya. Iya, sekira kali orang abangnya bawa motor, terus abang bawa buku, sekira nyari keliningan. Ya, buku juga bukan buku orang menanggap keliningan, buku anak sekolahan jatuh. Abang kalau ini, Bang, jangan suka makan panjer gede-gede ngapa, Bang? Jadi anak buah pada kapok kan, Bang, ngikutin kita. Si Darta perangsan gua tukang kenang kita anak Ciketing. Ah. Ya kalau nggak ngikutin keliningan kita si Darta, apa dia bisa ngukus? Ngukus? Namanya? Ngukus apa? Ini ngukus nasi. Ya nggak begitu, Bang, emang rombongan kita doang kan banyak, Bang. Ini dia udah pada datang anak buah kita nih. Si Madi belum datang. Arlin tuh. Sinden? Iya. Arlin? Hah? Arlin mau nebus baju dong. Nebus baju? Iya buat main, bukan ntar, Bang, main. Iya. Habis bajunya itu juga kan malu, Bang. Iya, kita kesenian mah namanya. Ya apalagi, baru sejam ganti. Iya, senyum lagi, Neng, kalau giliran di panggung nih, Bang. Iya, senyum. Emang mesti banyak senyum. Goyangan, Neng, biar mantep kelihatannya jadi bejider-bejider nafsu. Bisa goyangnya, ini jadi sinden. Assalamualaikum. Salam. Salah. Tahu itu, Neng. Tahu. Hah? Padi? Jider kita. Padi. Jidor, jidor. Gua kata kali bejidor, Madi. Nih besok-besok pimpinan saya aja. Lah, masa lu anak belum kuat, tau? Nah bukan, orang bagaimana mau pada ngibing katanya. Nggak ada yang resep, orang sinden bodong. Kok nggak malu kenapa, Bang Adi? Makanya. Gila kok jadi sinden? Iya, biar si Karlin juga. Sinden siapa itu? Sinden bodong katanya. Kalau gitu bodongnya matiin aja. Bodongnya matiin dah. Lah, udah punya pimpinan lu. Jadi ganti kepala. Ganti kepala. Iya. Sama kepala apa? Kalau bapak copotin. Bukan kepala copotin. Kan tadinya gua nih yang kuasa perabotan. Pimpinan. Pimpinan jadi sekarang. Iya. Nurun ke anak. Nurun. Gitu. Saya merada bisa nyari panjernya ongkoh. Bukan nyari panjir, Bang Madi, malu, Bang. Terus si Darta, si Radi udah pada datang dia. Adi ngegong salah mulu. Ki Asap udah pada datang udah. Asap ada tidur mulu dia mah. Saib, Sai ada no, Sai Sarki. Sarki pada. Sarki yang tidur gampang udah. Nah, Lah baru duduk pules. Dia ngomong-ngomongin Madi, nanti dia denger. Lagi biar gimana juga kan panjang-panjang kita juga. Nah kemarin ya kan ngerebam. Tidur pas begitu lagu jalan aja. Tangan sinden digodot. Kalau gitu Sakri nggak boleh tidur Sakri tuh. Sakri. Ya, sorry. Sarki. Sarki. Sakri. Kayak gitu ya namanya tukang rebab kita. Kalau dia ngambek kan kita jadi butuh, Bang. Iya, ini mesti begini nih. Mesti kita apa namanya? Mesti ada uang kas. Uang kas. Iya. Oh jadi setiap main kita cabut uang kas. Iya. Kemarin ada kata 50.000. Iya. Cabut 40. Bisa. Kebanyakan, Bang. Sombong amat bapak lu deh. Nah, cepet banyak deh jadinya dapet duitnya. Uang kas kita cepet banyak. 10 panggung udah 400. 400. Cuman pajak kita pada buron. Bisa begitu. Aduh, kan mainnya kita jarang, Bang. Kecuali kita main setiap malam itu boleh. Iya ya. Kan mainnya sebulan, tempo-tempo satu, tempo-tempo kagak pisan kapan sebulan. Coba lu aturan lu bagaimana nih? Nah, sekarang gini dah, daripada kita nyari panggilan ya susah-susah ya enggak? Iya. Ya bentar, situ mau hajatan lah kita main aja. Enggak dibayar kayak kagak kayak. Malam angkatan ini ntar dia, besok kan anggap topeng. Besok. Iya. Rumah siapa emang? Jadi masih itu. Pada hajatin dari perkawinan. Apa namanya itu ya? Si Mutar. Ini hari perkawinan. Nah kan besok dia malam, besok malam kan topeng nih. Sekarang kan nggak ada nih. Sekarang panggungnya udah datang. Ini ginian Ya, kita. kita main ini kelintingan kita. Jadi dibayar. Ayolah masa nah, duit lagu aja gua kita nggak habis kita makan. Ya dari itunya mah gua mau kesian anak-anak ini pada pulang jauh nanti ini. Ayolah soal nyari duit mah terserahin sinden dah. Sinden kita. Oh, sinden bisa nyautang doang. Penghasilan yang enggak. Sinden utang mulu katanya. Orang kagak bisa goyang. Sama Karlin. Iya. Emang kan goyangan lu nggak mantep, Lin? Tahu. Ajarin mbak, ajarin mbak. Ini goyangan mah supaya ada epyok cendolnya. Gimana Masa bisa bawa lu goyang eplok cendol bagaimana? Goyangan bukan serupa aja. Ada opyak cendol, Lele nenggak. betok nenggak, Lele apa betok? lele ngongser. Betok nenggak, rupa-rupa goyangan, Lin. Iya. Lindung licin. Yes. Nya yang bisa goyangnya nggak mau nyinden. Ya kalau gitu mah Bang, namanya kita mainin aja Bang kalau gitu mah. Buat malu mah dari masih muda, boleh diambil keturunannya soal goyangan mah. Oh. Iya, paling pinter ya. Dulu turunan doger. Turunan doger dia mah. Pantes bekas. Bekas sinden. Bekas meded. Iya Neng jadi sinden mah. No, si Darto udah pada ada no. Mana? Tuh, udah datang dia. Darta Radi udah pada datang no. Iya. Abbas pada no. Abbas. Darta. Main-main lah. Coba gaplek. Kemarin ini gaplek salah tuh. Gaplek. Aduh gimana sih lo? Gaplek. Manjat lama-lama gaplek aja juga kagak bisa. Nih Lin, liatin goyangan mak nih. Lihat nih. Iya ntar utulan. Iya. Kan bejidor jadi resep kalau goyangannya bulat ya di. Iya. Nih, goyang. Iya, tuh. Ini Lu pada ngibing nih. Wah, orang-orang udah pada ngibing. Habis kagak bisa ngibingnya saya begini mah. Ah, iya. Hah? Lu ini kemari. Ah, lu tahu apa lu bisa ngibing ya? Lu mana tahu ngibing ginian? Ah, payah dah lu. Ini bukan Sunda nih. Nah, iya keliningan. Oh, boleh minta lagu. Waduh, main dari jam berapa nih? Oh, dari jam 10 udah mulai main. Katanya ada sinden barunya. Ada. Oh. Ini dia yang dipanggil keliningan bolong. Pak Bodong. Bolong. Dong. Oh, bodong. Ini Bu, oh, Pak Bokir ya? Iya. Oh, ini Pak Gasir. Ah. Wah, kedungkang. Ini yang teman Pak Bokir. Gasir. Enes. Enes, apa sih Enes? Lah, Nasir. Oh, Nasir. Iya. Wah, yang ini Bang Malah ya? Ah, bilangin lagi ya. Siapa sih? Mali. Oh, Mali. Ini kenal ini salah. Ini kemana lagi kemarin malam ramai banget di sini. Ini ono sinden baru noh. Ini baru, orang baru. Sinden lu cakep-cakep. Lumayan. Boleh dong kita belajar kenal. Boleh aja. Nih, mau belajar kenal. Iya. Ya kalau belajar kenal gue dengerin aja. Leh. Hah? Ini mana yang lu taksir sinden tuh segitu ah, melero dada 8 biji tuh. Gue tuh yang kurus yang tinggi tuh. Hah? Yang bajunya kuning tuh gue demen tuh. Kuning. Iya. Itu bekas gua itu. Lu gimana lagi bawa bekas kira gue? Sombong banget lu dah. Ini suaranya ada lumayan tuh. Yang mana? Nah, yang temblem. Orang mana bisa bagus suaranya, Kir. Kalau ente kira-kira yang mana tuh? Lu kenal kan yang orang yang pakai baju kuning noh, rambutnya keriting. Yang mana? Oh, ini pojokan? Iya. Enggak. Ente kenal? Tuni itu. Emang si Tuni masih cakep, Bapak? Ya, lah, Cak. Kemarin ini gue liat udah kagak nyinden dagang rokok. Ah. Nyinden sekarang. Masih? Lah ngikut bawa dong kata. Oh, ngikut bodong. Iya. Waduh, temen si Tuni kan kagak tahan nih gua. Nyanyinya mah enak. Heeh. Dideketin pesing banget. Gua gak kenal sama sinden ah. Iya dong, boleh. Nih, begitu ring. Punten. Mangga. Sinden enaknya kan suaranya lemes ya. Apa? Kita asa kira kata punten mangga. Sinden dong. Iya. Lain mau bini gua. Kalau bini lu? Bini gua masuk gua panggil. Neng, tono. Wow, gagu. Bini gua yang sama. Lu bini lu? Bini gua saya tanya sama. Iya. Bini gua tuh. Lu bini lu orang turunan golek. Punten. Mangga. Aduh. Lemes bener. Bade naon? Kuring teh ayang terang neng. Terang naonana? Kulan. Terang naonana? Sawios. Kata gua mah salah itu, Kir. Hah? Kalau dia kata terang naonana, lu kata serius salah kata gua mah. Aku mah lama kan sih sama sinden, cuman kayaknya udah habis berapa duit, 20 mah. Ya biar habis 2 juta gua itu mah salah, Kir. Lah gua sering kongko sama sinden, lu belum tahu. Oh iya, terus dah kalau memang lu kan sering kongko mah. Kula neng. Bade naon gitu, Mang? Sumuhun. Iya. Bokir. Dia ngomongnya bade naon Kang, lu nyautinnya semuhun. Lah iya kan semuhun kan iya. Dia bukan lempengannya kalau dia kata bade naon Kang, bade nyuhunkeun lagu gitu. Apunten. Mangga. Si Nyai teh anu sinin anu anyar kan? Sumuhun. Bade eta kuring teh saha kuran? Bokir. Ya ilaha illallah, ngapa sih Nasir ini gue sakit apa? Lu kayak orang kesurupan, pakai nanya kuring teh saha. Lah Sunda. Sunda juga kalau mau nanya mah, ai si Nyai teh saha. Ini mah kuring lah, lu siapa ngaku aja sendiri. Oh. Kalau kata akang teh saha, wih, lah gua yang menjakan anak. Nyaut Sunda kagak bisa nimparin aja lo. Asa jenengan neng akang teh hayang terang kasihnya itu sudah akang teh baru nyabak ke dio teh. Oh. Udah ngomong lu kayak becak agar remnya. Bisa? Si Nyai teh saha, akang teh yang terang. Segitu aja udah cukup. Saha teh Nyai teh jenengan? Abdi Mun Sukaesih teh ya. Baik ngan cacing berijil. Kalau ular di mana, Kir? Palingan pakai ditaruhin cacing berijil. Menang penyuhunkeun lagu atuh. Kengeng asal Sabaraha salagu teh? Salagu Sumuhun 5.000. Buset. Kenapa, Kir? Lah 5.000 mendingan kok kita beli beras. Dan rata-rata kali udah ada bandrolnya. Boleh ditawar, Neng? Teu kengeng kedah 5.000 wae. Cepeknya. Teu kengeng. Malu Kir kalau misalnya harga 5.000 nawar cepek mah. Ya, nggak apa-apa loh, cepek 400 Ki, anoli. Apanya? Lah kalau ini 40.000 kena nih buntut. Iya kalau buntut mah. Lah kita pasang buntut aja apa ya? Mending pasangin buntut, 100 udah ketahuan gede. Kalau gini dah, kita pasang buntut kan jauh nih, buntut sinden kita pasangin. Kalau snapotnya nggak ampes. Ah, lu barang ini nggak nih? Hah? Mau ngibing mah? Ayo, minta lagu ah. Hah? Ah, ontong sampai goceng atuh Neng. Buset, Sunda pakai ontong.